Hai teman-teman, saya Lulu Nike. Di video kali ini aku dan siapa? Mami. Kita bakalan bahas manfaat kencur. Kira-kira apa aja ya manfaatnya? Semua ceritanya kita rangkum dalam cerita Bunda. Oke, bunda-bunda semua udah pasti tahu dong. Ini aku punya kencur. Apa namanya ini? Kencur. Ya, ini tuh bisa untuk manfaatnya banyak banget. Dan sebelumnya aku pernah review juga. Ini manfaatnya salah satunya bisa untuk meredakan batuk anak, ya kak? Ting. Nah, selain meredakan batuk, kira-kira apa aja sih manfaat selanjutnya gitu ya? Yang pertama, kencur ini bisa menurunkan kadar kolesterol ya teman-teman. Jadi ekstrak etanol rimpang ini bisa menurunkan kadar kolesterol darah gitu ya. Ini udah dilakukan percobaan, tapi percobaannya baru terhadap hewan ya. Jadi dilakukan percobaan selama 30 hari dan hasilnya adalah bisa menurunkan kolesterol dalam darah. Nah, selain itu kencur ini juga bisa untuk mencegah osteoporosis ya. Lalu bisa untuk menjaga kesehatan mental, terus untuk mengobati infeksi jamur juga bisa nih kak. Ya. Nah, terus untuk memenuhi kebutuhan mineral. Nah, terus kalau misalnya teman-teman lagi kembung ya, masuk angin, bisa juga nih minum kencur ya. Caranya gimana? Caranya teman-teman tinggal tumbuk kencurnya terus direbus. Nah, gitu. Nah, langsung aja selanjutnya bisa untuk meredakan batuk ya teman-teman. Bisa dicampur juga nih kalau misalnya untuk yang dewasa, ditambahin dengan jeruk nipis dan juga madu ya. Jadi rimpang dan akar kencur ini bisa untuk batuk ya, dan dia tuh bekerja memicu pengeluaran dahak dari saluran pernapasan dengan perangsang selaput lambung gitu. Iya, dan nanti tuh bisa mengeluarkan lendir-lendir di saluran pernapasan. Jadi saluran pernapasan itu lebih lega gitu. Nah, selanjutnya ini kencur itu punya sifat karminatif ya. Jadi dia bisa meningkatkan nafsu makan anak ya. Kalau misalnya lagi susah makan, kasih aja kencur. Teman-teman masih inget gak sih dulu tuh waktu zaman aku masih kecil ya, zaman tahun 2000-an kali ya, terus tahun 97, 98 gitu ya. Ibu aku tuh seneng banget beli jamu-jamuan gitu ya, jamu beras kencur gitu kan. Terus dulu juga ada mereknya tuh kayak Buyung Upik ya, jamu beras kencur Buyung Upik. Nah, itu tuh bagus buat menambah nafsu makan katanya, karena memang kencur itu punya sifat karminatif teman-teman. Jadi bisa meningkatkan nafsu makan anak gitu kak. Terus nih buat teman-teman yang punya asam lambung, kencur juga bisa untuk mengatasi asam lambung. Lalu selanjutnya bisa mengatasi bengkak dan memar. Kakak ada ya gak yang bengkak nih? Yang memar ada nggak? Nih, sakit ya ini ya. Nah, kalau misalnya anak-anak nih ya habis jatuh gitu ya, terus bengkak atau memar, bisa langsung aja nih si kencurnya diparut, terus ampasnya di sini ini. Ya, diobatin pakai kencur gini kak. Gitu. Yang selanjutnya, kencur juga bisa untuk menyembuhkan sariawan. Terus kencur juga bisa mengatasi flu kak, bisa menyembuhkan diare juga, lalu bisa sebagai antioksidan. Terus kalau misalnya kakak suka sakit kepala nih kak, bisa juga buat obat sakit kepala. Terus kalau jerawatan bisa untuk obat jerawat. Nah, terus kalau misalnya buat bunda-bunda nih yang pengen tubuhnya langsing, bisa juga nih minum kencur ya. Jadi bisa untuk melangsingkan tubuh. Nah, yang selanjutnya kencur ini juga bisa untuk mencegah penuaan dini ya. Jadi kalau misalnya teman-teman pengen awet muda, minumlah jamu beras kencur ya. Terus kencur juga bisa untuk mencegah pertumbuhan kanker ya. Lalu bisa untuk meningkatkan sel sperma.
terus bisa melancarkan pernapasan ya, lalu bisa merangsang pertumbuhan sel otak. Nah, kalau buat anak-anak tuh cocok banget ya. Waktu itu aku tuh sering banget dikasih jamu beras kencur karena memang kencur itu bisa merangsang pertumbuhan sel otak, Bun, gitu. Terus kencur juga bisa menjaga kesehatan jantung ya gitu. Terus bisa menurunkan demam. Kakak lagi demam nggak? Coba panas nggak? Panas nggak? Kalau misalnya panas bisa nih ya untuk menurunkan demam pakai kencur. Dan juga kalau misalnya ada masalah ketombe nih bisa pakai kencur juga ya. Kencur itu bisa untuk menghilangkan ketombe. Iya gitu. Oh ya teman-teman, jangan salah juga ya, ini kencur ini dia bukan jahe ya teman-teman, karena banyak banget komen-komen ya sebelum di video sebelumnya aku tuh bahas kencur dan katanya tuh ini nggak pedes kayak gitu. Kencur itu jahe bukan ya, kencur itu bukan jahe ya, ini beda banget sama jahe. Dia masih satu keluarga sama jahe tapi bukan jahe, oke? Ting. Oke teman-teman, itu tadi ya beberapa manfaat kencur yang bisa aku share buat teman-teman. Semoga bermanfaat ya buat teman-teman yang masih mau tanya-tanya, bisa langsung aja tulis di kolom Mantap. dan jangan lupa like, subscribe. Sampai jumpa, semoga bermanfaat. Bye.